How do you say daughter in Portuguese? The word daughter in Portuguese is filha. Filha. A minha filha chama-se Sofia. A minha filha chama-se Sofia. My daughter is called Sophia. Ela tem duas filhas. Ela tem duas filhas. She has two daughters. Esta é a filha do Senhor João. Esta é a filha do Senhor João. This is Mr. João's daughter. So the word filha is a feminine noun, and in the plural you get filhas, filhas, which means daughters. A filha dela é muito linda. A filha dela é muito linda. Her daughter is very beautiful. Tens filhas ou filhos? Tens filhas ou filhos? Do you have daughters or sons? A minha filha está a estudar medicina. A minha filha está a estudar medicina. My daughter is studying medicine. So if you want to say daughter in Portuguese, you can say filha. And if you want to learn to speak Portuguese, you can get my course 3-Minute Portuguese by going to www.3minlanguages.com. Use the code WELCOME at checkout for a discount. Obrigado!